Sarong bangkay nin lalaking naaagnas ang nadukayan sa salog sa Puro 4 Barangay Binuligahan, Piudoran, Albay, alas 6 Kasubangi, Disyembre 25. Basado sa report, nagkapirang kalalakihan na nagpasiring sa salog. Ngani magdakop nin buyod, hasa sa nadiskubre ang bangkay na pigkakarkulong na sa 4 hanggang 5 aldaw ng gadan. Tulos man na ipag-report kan opisyal kan barangay ang pangyayari sa Piudoran Municipal Police Station na sundo ngunyan ang blangkupa sa kunkisay ang bangkay. Wala naman. Ayon sa SOPO, sa Crime Lab na nag-respond dito na tinawagan namin para i-process yung cadaver. Pig-iimbestigaran pa kung ano ang kausa kan pagkagadan kan biktima. May mga anggulo naman na pigsisirip an hipatura. May posibilidad na nalunod o may isa pa kaming tiniting ng anggulo dito sa aranilang sa Barangay Karatagan na-interview ng mga investigador namin na may almost 2 weeks nang nawawala na tao. Nasa sarang funeral home ang bangkay asin pighahalat kung may maako kaining kapamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.